Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Matthai thawngṭha dal ruk caang 20 le caang linak ka rel lai. Matthai thawngṭha dal ruk caang 20 le caang linak. Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan cun zumhawktlak tein nan um lai i pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah kan dihlak tin i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu kan nunnak chungah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma ti a si lai. Tuzan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu kan nunnak chungah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma ti a si lai. Dawtmi hna, kan nunnak ah hin zeitluk in dah Pathian kan herh ti hi kan i hngalh bak a herh tuk. Na nunnak ah ka nunnak ah hin zeitluk in dah Pathian kan herh timi hi kan theih a herh tuk hringhran. Kan nunnak ah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma hi a sining tein kan pek a hau. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Kha na nunnak ah mu Jesuh Khrih ta a simi hmunhma kha cu a dang na rolhter kho lo. Mu a dang na pe kho hna lo. Amah hmunhma kha cu a sining tein mu amah ta a simi kha cu a sining tein Bawipa kha na pek bak a hau. Jesuh Khrih ta a simi hmunhma a simi kha cu ti a sining tein amah kha na pek a hau. Ka nolh rih lai mu. Na nunnak ah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma kha cu a dang nih a hrolh kho lo. Amah Khrih kha a sining tein na pek a hau. Cucaah tuzan ah hin kan nunnak ah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma hi a sining tein kan pe maw timi hi tuzan ah kan i hal dingmi ka duh ngaimi cu ti. Minung hi kan tahchunhnak ah te kan nunnak ah thil pakhat khat kan kawl lio ahcun mu thil pakhat khat hmuh duh ruangah Bawipa kan fuh lio ahcun mu kan nunnak ah thil pakhat khat kan duh ruangah te ko usih mu Bawipa khi kan fuh lio ah khin cun khi zeidah kan dirhmun hi a law ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih cu kan nunnak khin hmunhma ṭha tein kan rak pek ko. Bawipa sinah thil pakhat khat kan rak hal lio ah khin cun khi kan nunnak ah Bawipa Jesuh Khrih khi amah hmunhma te hi ṭha tein kan pek ko. Tahchunhnak ah khi hei chim ko ning law Bawipa sinah thil pakhat khat kan hal lio ahcun thlacam hna kan fel ngai. O pumh hna kan fel ngai mah ka chim duhmi cu si. Mu pumh hna kan fel ngai, thlacam hna kan fel ngai, Bible rel hna kan fel ngai. Mu Bawipa sinah thil pakhat khat kan kawl lio ah kan hal lio ahcun kan nunnak ah amah ta a simi hmunhma kha a sining tein kan rak pek ko. Nain cu kan halmi kan kawlmi Bawipa nih a van kan pek tikah khan mu zeidah a van cang ṭhan ti si ahcun kan nunnak ah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma tu kha amah Khrih tu kha pek loin Bawipa nih a kan pekmi tu kha kan rolhter. Makha nina minung tampi kan lungput kan ziaza tampi cu atu ka chimmi ah khan kan phan. Nangmah na nunnak zong ve hlat ve hmanh. Thil pakhat khat na kawl lio ahcun Bawipa kha ke an na nunnak ah amah hmunhma a simi kha ṭha tein na pek ko. Zingchiar te hna thla na cam mu ke nifatin te Bawipa hawikomhnak na nei. Bawipa he caan na lak. Kha cu lawng hmanh si loin kan dirhmun a sinpit deuh nakhnga ding caah thla kan cam. Bawipa nih a kan leh. Bawipa nih a kan leh. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah Khrih ta a simi hmunhma kha cu Bawipa nih a kan lehmi thilri tu nih khan a rolh cang ti kha ka chim duhmi cu si. Mu kan rak halmi a kan pekmi nih hin Jesuh Khrih hmunhma kha a rol ti kha ka chim duh. Kha tahchunhnak ah khi rian nan nei lo. Rian nan nei lo i rian kha hmuh nan duh, rian ṭha ti hmuh nan duh tikah Bawipa sinah nan rak ra i Bawipa sinah he tiah thla nan cam, nan thinlung kekkuai in ti, nan thinlung kekkuai in nan sining dihlak hi Pathian hmai nan kawl le Pathian sinah thla nan cam mu, nan dirhmun a ṭhat nakhnga ding caah thla nan cammi kha Bawipa nih an ngaihpiak hna mu. Atu nai hla kan sakmi zong kha si ko cu, kan thlacamnak a hme bik te hmanh kha Bawipa nih cu a kan leh a ti cu mu. Kan thlacamnak a hme bik te hmanh kha Bawipa nih cu a kan leh ti tu nai zong hla kan sak ko kha mu. Bawipa nih kan thlacamnak a van kan leh i kan dirhmun kha Bawipa thawng in te a ṭha thluahmah mu. Tahchunhnak ah na rian hna ah kan supervisor hna na hong si, a cheu cu manager hna nan hong si, cun nan rian hna khi a hong ṭha tuk, rian hna kha mu OT ṭuan ding hna tampi nan van nei cang tikah cun duhsah tein khin mu khi na caan kha ti Bawipa na rak pek tawnmi kha na pe ti lo. Zarhpini hmanh ah khan Bawipa he mu i hawikomh in biakinn kalnak hmanh in khan na rian hna kha na kal cang. A cheu cu business Bawipa sinah kan hal. Bawipa nih a kan pek tikah khan kan business lawng te kha kan ruat cang. Mu zeitindah ka sel hi ka kaiter khawh la ti bantuk mu. Ke zei kan ti la, kan thinlung dihlak, kan thazaang dihlak, kan sining dihlak in mu rian ah khan kan i pumpe cang. Tikah a cheu cu pumh caan hmanh kan nei ti lo. Biakinn hmanh kan hong phan ti lo. Thla zong kan cam ti lo. Bible zong kan rel ti lo. Oh, ka busy tuk, ka busy tuk kan ti. Ka busy tuk, kan rian a tam tuk kan ti. Mah thil kha na rak hal lio ah khan cun Bawipa sinah caan na rak pek khawh ko. Nain na thlacamnak kha Bawipa nih a van in leh tikah cun makha thil tu nih khan Khrih ta a simi hmunhma vialte kha a rolh cikcek dih. Fakpi na nunnak i hlat hmanh. Hi ka thlacamnak tlang ka rak phak ah hin ka chim lengmang kha zingkhat hna cu pastor nu le keimah bak lawng hi ai pummi kan si. Atu hi vialte nan ṭhu cu mu keimah lawng ka rak ṭhu. Live thlah zong um rih lo mah lio ahcun. Zarhpini te khi pastor nu nih amah Samsung a phone te in khin video te khi a rak zaih, live hmanh si lo, video te khi a rak zaih. Mah hmanh khi zarhpini chunh pumh te lawng khi rak si rih. Le mah hmanh cu a rak zeihmi ka amah thawngṭha chimnak hmanh rak si lo. Hi ka ten a ṭhu le tette khannak te khi ka ten a hong ṭum le ka ten ṭhu le a zei le makha te khan ai kalpi ṭhan. Mu 2016 ka rak phak lio ah keimah lawng bak ai pummi ka rak ser ka khuaruah i rak har tuk. Anih zong nih ti Korea holh lawng ten thawngṭha rak chim ve pakha man ka thei lo ka hei ṭhu ve ko. Le makhan ziah hme zeiruang hi minung hi an rat hnga lo ka rak ti ka khuaruah hi har tuk. Le ka rak hal pastor nu hi mu ka rak hal le a rak ka timi cu a hlan ah cun ti zakhat te hna an ra ve ko ti minung zakhat hna hi a caan ah cun khi hi ka tiang hna hi an rak ṭhu ve ko ti ṭhutdan hin a rak tlum ve hna lo le ti le zan khuadei hna hi biakinn an thla an rak cam ti ziah cu vialte minung cu khoika thlan um dih ka ti le an tlau dih cang a ka ti le meng a ka ti vai mu mah lio ah cun Pathian hi fel tein an rak kawl a ka ti mu Pathian hi fel tein an rak kawl i an dirhmun khi khi an rak phak ka cu an dirhmun hi a ṭha tuk ve lo cu an rak harsa ve cu mu maka an dirhmun a ṭhat deuh nakhnga ding caah khan thla an cam tiah khan ti an thlacamnak kha Bawipa nih a van leh ciammam le khi zei kan ti la business te hna owner te hna an van si mu khi an dirhmun kha a van ṭha tuk cang ka ti lai cu mah ah khan a timi cu atu cu an Pathian theih na duh maw ka ti le ka duh ka ti le an Pathian kha Bawipa si ti lo ka ti an Pathian kha tangka si cang ti an Pathian kha tangka si cang ti an Pathian kha Bawipa si ti lo mah ca cun hi ka hi an ra ti lo ka ti le ka chim duhmi cu ti caan tampi ah cun thil pakhat khat Bawipa sin kan hal lio kan cu kan i tangdor ko cu kan dirhmun ṭhat deuh nakhnga ding ca i Bawipa kan fuh tikah cun Bawipa khi zing he zan he bak in he tiah a sinah thla kan cam ko cu. Kan piahtana phisinnak dingah Bawipa sin kan rat tikah cun he tiah thla kan cam Bawipa kan hal ko cu mu kha. Asinain Bawipa nih mu Kan thlacamnak a kan leh tikah khan kan daithlang ti kha ka chim duhmi cu si. Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh tikah khan kan daithlang cang. Kan nunnak ah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma kha thlacam a kan lehmi tu nih khan a rolh cang. Le tuzan ah hin nangmah na nunnak zong a si kho tukmi si caah hin kan i ralrin a herh taktakmi si. Minung tampi khi Pathian kan kawl lio cu kan i tangdor dih. Pathian kan kawl lio ahcun kan i tangdor dih dawtmi hna nawl kan ngai dih. Nain kan thlacamnak a van kan leh i kan dirhmun a ṭhat tikah khan ti kan nunnak ah Jesuh Khrih ta a simi hmunhma kha thil dang nih a rolh cang ti kha ka chim duhmi si. Hi keimah hrimhrim nih ka nunnak a tampi ka tonmi a si ruangah ti tuzan ah hin ka van chimnak si mu ka tuak hmanh law Bawipa sin i na halmi an pekmi thil tu nih khan dakaw na nunnak ah Khrih ta a simi hmunhma kha a rolh cu mu kha nihin ah kan ngeihmi mu thilri te hna nih kan lung a lak dih cang cu. Pathian bia nak in dawh thilri nih kan thinlung lak deuh cang cu. Zoh hmanh u, ni ni ah hin rumnak dih dawh kan thinlung lak dih hi aw. Jesuh Khrih nak in dawh rumnak nih kan thinlung lak dih hi aw. Kha pathumnak ah minthan te hna kan duh khawh ning, lar kan duh khawh ning. Ah, atu ahcun ti a zeizong vialte live i thlah si cang le ti. Lar kan duh tuk nak ah hin mu mi nih an kan thei la lo ti kan phang tuk nak ah hin motor cip pah zongah zeizong paoh ah ei pah din pah zongah kha lar kan duh minthan kan duh mi nih hin kan thinlung a lak dih cang. Cu nih kan thinlung lak dih cang cun khoika hme Jesuh Khrih cu hmunhma neih ti. Na thinlung kha rum duhnak nih hmunhma a lak dih. Na thinlung kha minthan duhnak nih hmunhma a lak dih. Na thinlung kha tangka nih hmunhma a lak dih ahcun khoika hme Jesuh Khrih cu a um ti la? Na thinlung cu Khrih ta si cu, Khrih hmunhma si cu. Amah hmunhma a simi bak kha tuah tu cu tangka nih a rolh cang cu. Atu cu rumnak nih a rolh cang cu. Atu cu minthannak nih a rolh cang cu. A si nih cu khoika thla Khrih cu hmunhma a neih ti lai. Ruat hmanh u. Kha vialte nih khan kan thinlung a lak dih cang. Atu cu ti thluachuah a kan petu si loin thluachuah tu kha sunparnak kan pek. Thluachuah a kan petu kha sunparnak kan pe ti lo. Thluachuah tu sunparnak kan pek. Zoh hmanh u, kan hmurka zong in a chuak bikmi cu Pathian nakin vawleicung thilri kong si ko. Na kai a chuakmi khi i check hmanh. Na hmurka i a chuakmi khi Bawipa nakin thil dangdang lengmang si ko. Ka chim duhmi cu thluachuah petu nakin mu a kan pekmi thluachuah tu kha sunparnak kan pek cang ti kha ka chim duhmi cu si. Kha dawtmi hna hihi kan i ralrin a hau. A ngaingai te cun sifah chambau i kan rak um lio nak hmanh in thluachuah kan hmuan Bawipa kan herh deuh. Ka van nolh rih lai mu. Kan nunnak in sifah chambau in kan um lio nak hmanh khin khi zei kan ti la thluachuah kan hmuh caan ah hin Bawipa kan rak herh deuh. Minung tampi nih kan sifah lio ah hin Bawipa kan herh bik rua tiah kan rak ruah nain thluachuah na hmuh lio Bawipa na rak herh bik. Ka nolh rih lai maw? Dawtmi hna, a ngaingai tiah cun sifak chambau in kan rak um lio nak in thluachuah kan hmuh caan ah hin Bawipa hi kan rak herh deuh. A ruang. A ruang cu a sannak ah cun tlak hi ṭih a nung deuh. Pahnihnak, a sannak ah cun a nal deuh. Pathumnak, a sannak ah cun tukforhnak a tam deuh. Tukforhnak a tam deuh. Cucaah cun na sifah na harsat lio nak hmanh in thluachuah na hmuh caan ah hin Bawipa na herh deuh ti kha chim ka duh. Minung lei in cun kan sifah lio ah Bawipa kan herh deuh rua tiah kan i ruah. Pathian bia ning in cun thluachuah na hmuh ah hin na sifah lio nak hmanh in Pathian na herh deuh ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Tukforh na tei dingmi a tam deuh mu tukforh na tei dingmi a tam deuh timi kha philh hlah usih mu mu a san tuk nak ahcun tlak kha ṭih a nung tuk cang mu a niam deuh lio cun tlak hi ṭih a nung lo deuh cu a san tuk cang hnu cun tlak cu ṭih a nung tuk cang mah caah cun a sang deuh deuh kan phak ah zeidah a herh deuh deuh ralrin a herh deuh deuh mu a sang kan phak ralrin thlarau lei zong si ko thlarau lei zong si ko Bawipa nih a kan hman deuh deuh cu ralrinnak hi a herh deuh deuh mu zei ruangah i phorhlawt ol tuk cu keimah lawng hi Pathian ah ka hmanmi si rua ti i mu mah le mah kha a sang tuk in i ruah hi a rak ol tuk a rak ol tuk mah ca cun ti thlarau ram zong a si ko Bawipa nih a kan cawisan deuh deuh cu i tangdor deuh deuh a hau i ralrin ding a tam chinchin tukforhnak a tam chinchin ralrinnak a tam chinchin cu bantuk vawlei le zongah dawtmi hna na dirhmun a ṭhat deuh deuh ahcun mu minung uah timi ci khat te bak si i phorhlawt timi ci khat te bak si mu mah ca cun i ralrin deuh deuh a her timi te kha philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, thluachuah hmuh cu a fawi te ko dakaw. Thluachuah hmuh i a har lo. Thluachuah hmuh i a fawi te ko. Zeirong Pathian cu thluachuah petu si caah hin thluachuah hmuh cu a fawi te ko. Nain thluachuah zohkhanh pei har ko cu. Thluachuah hmuh cu a fawi te ko. A harmi cu thluachuah zohkhanh kha a har tuk, a har tuk. Mu. Jesuh Khrih hi mu a hmaanmi, a hmunhma a simi, a sining tein mu na pek lo ahcun ahohmanh nih thluachuah hi an zohkhenh kho lo. Ka nolh rih lai mu. Bawipa Jesuh Khrih hi amah hmunhma a simi mu na thinlung ah a hmunhma a simi hi a sining tein na pek lo ahcun thluachuah an pekmi kha ṭha tein na zohkhenh kho lai lo. Zeiruangah thluachuah an pekmi kha amah hin na zohkhenh a hau cu. Amah hin na zohkhenh khawh lo ahcun an lo tlau dih te ko lai. Cucaah cun zoh u hi minung tampi hi zoh hmanh thluachuah an hmu kho cu. Nain thluachuah an zohkhenh khawh lo caah khan an thluachuah kha anmah hrawktu hna a cang ko cu. An thluachuah cu a donghnak cu nu le va zong keimah nangmah an i ti ciammam le a donghnak cun i ṭhennak hna si ko cu. I cuhkhalhnak ka ti la mu kha. Cucaah cun thluachuah hmu hi a ol ko. Nain thluachuah zohkhenhtu cu a har tuk. Thluachuah an pekmi na zohkhenh khawh nakhnga ding ahcun Jesuh Khrih kha na nunnak ah a hmaanmi hmunhma a sining tein na pek lawnglawng ah na thluachuah zong kha na zohkhenh khawh lai ti kha chim ka duh. Cucaah cun tunai ka van relmi ah khan Baibal ca nih zeitin ti ahohmanh a ti bawi pahnih sal nan si kho lai lo a ti. Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo ti. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai ti bak ko. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai ti pakhat sinah khan cun zumh awk tlak te nan um lai i pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo ti Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo tiah ti a chim duhmi cu ti dawtmi hna hi ka hin ti a fiang tukmi cu Pakhat kha cu ti mu khi pakhat sinah khan cun zumh awk tlak te nan um lai i ti pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kemh kho lai lo tiah a ti mu hi aho hmanh bawi pahnih sal nan si kho lo a ti lo mu a timi cu zeitin ti nan si kho lai lo a ti nan si kho lo a ti lo a timi cu nan si kho lai lo a ti Kho lo timi lai lo timi kha ai khat lo. Nan si kho lai lo a ti. Si nan i timh zongah khan nan si kho lai lo ti kha. Minung tampi si kan i tim cu. Si kan i tim hna Bible nih ti cu. Nan si kho lai lo. Nei timh zongah nan si kho lai lo ti. Pakhat kha na dawt deuh lai i pakhat kha cu na huat deuh ko lai tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna na thinlung hi ti zei nih dah hmunhma a lak deuh ti kha khal kan duh. Bawi pahnih tangah nan um kho lai lo tiah ti. Pakhat kha nan dawt deuh lai, pakhat kha nan huat lai a ti. Biahalnak cu na nunnak ah Jesuh Khrih hi zei bantuk hmunhma dah a lak ti ka van in hal cang hna lai mu. A ruang cu ka hin ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo a ti caah khan ti pakhat tu kha cu nan dawt deuh lai pakhat tu kha cu nan huat deuh lai a ti caah khan atu zan ah khin van i hal law ti. Hi thawngṭha na ngeih pah bun van i hal law na nunnak ah Jesuh Khrih hi zei bantuk hmunhma dah atu hi a lak? Na nunnak ah Bawipa Jesuh Khrih hi zei bantuk hmunhma dah a lak? Tahchunhnak ah pakhatnak ah Bawipa Jesuh Khrih cu na nunnak an hruaitu maw a si asiloah an zultu dah a si? Tunai kha a zultu na ti maw? Ti kha na nunnak ah Khrih cu zei bantuk hmunhma dah a lak? An hruaitu maw a si, an zultu dah a si? Hong ka, hong ka chim tuah u. Lih lo tein. Oh, a zultu a cang ṭheo. A hmaan tuk cu. Mu nina hin mu ka Bawipa khi ka kal ka duh le hong ka kalpi kan ti cu mu. Ka tahchunhnak ah Bawipa hi ka kal ka duh le na ka duh piakmi si maw ti cu a um lo cu. Mu ka lam tluanter. Hong ka zul. Kha dawtmi hna ruat hmanh u mu. Na nunnak Jesuh Khrih hi an hruaitu maw a si, an zultu dah a si? Pahnihnak ah na nunnak ah bawi maw a si, asiloah na sal dah a si? Bawipa, hi hong ka tuahpiak Na ti maw? Bawipa, zeidah ka tuah lai na ti dah? Kan hal hna lai. Thla na cam ah khin, Bawipa, zeidah ka tuah lai na ti maw? Hong ka tuah piak na ti dah? Van ka let rih u. Ha? Hong ka tuah piak. Bawipa, zeidah ka tuah lai? Kan ti bak lo. Te thla kan cam ah hin, Bawipa, na fa hi zeidah tuah seh ti na ka duh? Na nawl ngeih ka duh. Bawipa, zeidah ka tuah lai? Ai dawh tuk ee, dawtmi hna. Tahchunhnak ah mu, hika te thlacamnak tlang ah te hiti nun kan cawn ṭinak ah khin te tahchunhnak uchung hi ka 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 a nun i ka hmuh khawhmi mu siavel tu nih hi zeidah ka tuah lai rak ti cu mu a naupi si ko cu mu kha siavel zeidah ka tuah lai ka chim duhmi cu te mu ki mah kha hmanh kha mu zeidah ka tuah lai timi le hihi hong kan tuahpiak timi cu ai dang tuk ko lo maw kha Bawipa sinah minung tampi cu thla kan cam le ti Bawipa hi hong ka tuahpiak hi hong ka tuahpiak hi hong ka tuahpiak kan ti Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh zeidah ka tuah lai timi cu um lo cu mah ca cun zoh hi Bawipa Jesuh Khrih hi na nunnak ah bawi maw a si na sal dah a si Atu thla kan cam ning tein cun Bawipa Jesuh cu rian fial ding bak ah na duh. Rian deuh na fial ko cu. Zeidah kan tuah piak lai? Timi thlacam bak cu um lo cu. A tlawm tuk, a tlawm tuk. Mah bantuk thlacam kha cu a tlawm tuk. Dawtmi hna, kan chimh hna mu. Na nunnak lam a um ti lo timi na ruah lio hmanh ah hin ti Bawipa hong ka tuah piak tinak hmanh in ti Bawipa zeidah ka tuah lai zeidah tuah seh ti na ka duh ti khin thla cam hmanh Bawipa nih khin na nunnak ah tuah seh ti an duhmi kha a phuan zungzal la cucaah cun kanmah nih Bawipa hei hong ka tuah piak tinak hmanh in Bawipa zeidah ka tuah mah caah zeitin ti kha Johan del hnihnak kan ti Kanaan khua nupi ṭhitnak misur zu dih cu mu Le Mary nih khan Bawipa Jesuh sinah khan mitsur zu a dih cang a ti. Chim duhmi cu pakhat khat na tuah hau ti khi si cu. A va kal le pakhat khat na tuah hau hi mitsur zu an nei ti lo an mualpho cang lai hi pakhat khat na tuah hau te. Nan Bawipa Jesuh nih zeitindah a leh? Oh ka tuah ko la a ti hme maw? Minu zeidah tuah awk a si ti kha zeitin ti na ka chimh awk si lo zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk si lo te mah bak in khan Mary kha ai fiang cang aw keimah hna nih hin hihi tuah hihi tuah ka ti ding si lo amah nih a kan fial mi tu hi ready nawl ngeih ding in a um ding mi kan si timi ai fian caah khan Mary nih zeitin ti hna sin umnak kha zeitin ti hna kha an chimhmi hna paoh kha tuah te u a ti cang. Amah nih khan a va ti cang cu, mitsur zu a di an nei ti lo ti. Jesuh nih minu zeidah tuah awk ti kha na ka chim awk si lo, ka caan pei a phan rih lo cu ti. Zeidah tuah awk ti kha na ka ti awk si lo ti. Mah tikah cu Mary nih fiami cu aw keimah nih ka chimh ding si ṭung lo, hi tuah ka ti ding si ṭung lo. Amah nih a kan fialmi tu hi pei kannih cu zeitik ah dah a ka fialmi ka tuah lai tiin timhcia tein um dingmi kan si timi ka ai fiang tikah cun sinum pawl kha a timi hna cu an chimhmi hna paoh kha tuah te ko u tiah a ti. Cu tikah cun te kha an chimhmi hna paoh kha tuah te u ti ralcah ti a rawnter hna i khuaruahhar pak in ti kha mitsur zu ah a rak dingmi nih an rak teh cu mu. Mah a cangmi kha mi zei nih dah an theih ti cu a dingtu nih an thei lo cu. Mi zei nih dah an theih ti sinum nih an theih cu. Zei ruang dah sinum nih an theih ti si ahcun Bawipa Jesuh nawl an ngeih ruang khan an theihmi si cu. Cucaah cun dawtmi hna a taktak ahcun te kanmah nih Bawipa hihi na tuah awk si hi na tuah awk si ti hmanh khi a ti dingmi kan si lo i Bawipa zeidah ka tuah lai? Zeihmanh tuah awk ka thei lo hi. Ka dirhmun cu hi si ko hi. Zeihmanh tuah awk ka thei lo. Nangmah kan hngak ko. Nangmah kan hngak ko hi Bawipa. Na ka fialmi paoh nawl ngeih dingah Bawipa nangmah kan hngak ko hi ti tuah ca. Bawipa nih cun na sinah cun a duhnak cu langhter law a um naisai lai lo. Cucaah na nunnak khi van ruat hmanh. Jesuh Khrih na nunnak ah na bawi maw a si, na sal dah a si timi kha mu kan nunnak ah mu van i hlat cio hna usih. Minung tampi kan zumhnak a rawhnak a ruang hngalh nan duh maw? Minung tampi hi kan zumhnak a rawhnak a ruang cu Jesuh Khrih hi a hmaami hmunhma kan pek lo ruang ah dawh si cu. Minung tampi kan zumhnak a rawk tuk cu tu hi. Hi ka nan um ah a zumhnak ṭhawng ngaimi nan lo le nan tlun ah a rawk cu. Zei ruangah? Jesuh Khrih kha a hmaanmi hmunhma nan pek lo ruangah khan nan zumhnak a rawk. Nan thinlung ah amah kha bawi nan siter peng lo caah khan thil dangdang nih taksa duhnak dangdang nih nan thinlung kha hmunhma a lak ṭhan caah khan nan tluk ṭhan lengmang mi si cu nan zumhnak rawk ka timi cu mu nan tluk lengmang mi kha ka chim duhmi si cu sualnak nan tluk lengmang mi kha nan zumhnak a rawhnak a ruang cu si cu. Cucu zei ruang dah si na ti si ahcun na thinlung ah ti Khrih kha a hmaanmi hmunhma na pek lo ruangah khan a si timi ka chim ka duhmi cu si. Jesuh Khrih kha a hmaanmi hmunhma kan pek lo ruangah minung tampi cu kan zumhnak a rawhnak a ruang si. Jesuh Khrih cu dawtmi hna kan nunnak ah hin bawi si a duh. Bawi si a duh cucu a sining hrimhrim a si i a si ding hrimhrim mi zong a si fawn. Jesuh Khrih cu na thinlung ah hin bawi si a duh, na nunnak ah hin bawipa si a duh. Cucu amah hmunhma hrimhrim zong si i a si dingmi hrimhrim zong kha si. Umnak ding hrimhrim le a si ding hrimhrim mi khin duhmi mu kha makha bak kha a duhmi cu si i cucu a si ding hrimhrim mi zong kha a si fawn ti kha van chimh kan duhmi hna cu si. Cucaah kan nunnak a dawtmi hna Jesuh cu na bawi na siter tikah cun na sining vialte hi ai thleng te lai. Na nun vialte ai thleng lai. Atu nun thlen ka duh tampi nan um cu mu. Dawtmi hna, na nun thlen na duh cun Jesuh na bawi siter hmanh na nun ai thleng lai. Atu cu nangmah le nangmah he na bawi na bawi na si ko cu na duhmi paoh na ding ko, na duhmi paoh na ei ko cu cu nangmah le nangmah kha mu bawi na si tinak si ko. Na nunnak ah nangmah le nangmah kha bawi nei siter tinak si ko. Na duhnak paoh na kal ko, na duhnak paoh na, na um ko, na duhmi paoh na ding ko, na duhmi paoh na tuah ko, na duhmi paoh na ei ko. Cucu nangmah le nangmah kha bawi nei siter caah si ko cu. Nain tuzan ah hin na nunnak thlen na duh maw? Na nunnak thlen na duh ahcun na nunnak Jesuh hi na bawi siter hmanh na nunnak ai thleng hrimhrim lai. Jesuh hi dawtmi hna na nunnak a bawi siter hmanh na chunmang ai thleng lai, khua na ruah dan ai thleng lai, thil na hmuh dan ai thleng dih lai. Jesuh Khrih na nunnak ah na bawi siter hmanh mi pakhat na hmuh ning hmanh ai thleng lai. Thil na ruah dan hmanh ai thleng lai. Na sining vialte, na ziaza, na lungput vialte ai thleng dih lai. Atu cu Jesuh hi kan bawi ah si lo cu. Kanmah le kanmah hi bawi kan si cu kan nun ah hin. Kanmah le kanmah hi dawh siangpahrang kan si ko cu. Jesuh hi kan bawi kan siter lo ruang nihin ni tiang kan nun ai thlen lomi si. Cucaah cun tuzan thazaang pek kan duhmi hna cu na nun thlen na duh bak ahcun dawtmi hna nangmah le nangmah hi bawi siter ti hlah law Jesuh hi na bawi siter ve ko ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Jesuh Khrih na bawi si tikah cun mu na sining vialte hi ai thleng dih te lai. Mu cun amah nih an bawmh peng lai. Zei bantuk na tuah hmanh ah amah nih an bawmh cang lai. Zeiruang na bawi si cang cu. Kan chim hna la mu. Voikhat cu pastor nu kha anih khi a cuap cancer si cu ti mah lio ah khan a timi cu kei cu ka nunnak keimah hi bawi ka si lo ti Jesuh hi ka bawipa a si ti mah cucun a van chimmi pahnihnak te cu mah caah cun ti cancer hi keimah ta si lo ti Bawipa Jesuh ta si ti Bawipa Jesuh ta si keimah ta si lo ti a chim duhnak cu ti ka nunnak a neitu hi keimah ka si lo tinak a chim duhmi si ka pum a neitu keimah ka si ti lo Bawipa a si cang ah hin ka pum chung mi zawtnak vialte zong hi Jesuh ta si cang ti a duh damter si a duh damter hlah seh ti a ol zaang tuk bak hi mu a duh damter si a duh damter hlah seh ti ko Le a chim lio ka khuaruah hi har tuk aw. A duh damter seh, a duh damter hlah seh. Mu not my a ti. Mu not my ka ta si lo e ti. Bawipa Jesuh ta si ti. Zei ruang ah dah ka ta si lo Bawipa Jesuh ta ti ngam ti si cun a nunnak khan amah kha bawi a si ti lo cu te. Jesuh kha bawi a si cang caah cun zawtnak zong cu Bawipa Jesuh nih a mu ṭawan a lak la ti bak kha zumh bak mi si ko. A taktak la ngaingai ti cu mu dawh mina kan nunnak ah hin Bawipa Jesuh hi kan bawi kan siter ah cu mu atu ah hin piahtana na tonmi vialte nangmah piahtana si ti lo cu. Bawipa Jesuh piahtana si cang cu. Hi cu amah nih a tawlrel dih dingmi khi si. Nangmah lungre theih haumi zong khi si ti lo. Mu Bawipa Jesuh nih a tawlrel dih dingmi khi si cang. Mu Tahchunhnak ah atu ah na zawtnak zong si ṭhiamṭhiam ko cu. Jesuh hi na nunnak bawi si cang hnu ahcun nangmah ta si ti lo cu Bawipa ta si cang cu na nunnak cu nangmah ta si ti lo cu Bawipa ta si cang cang zawtnak zong cu Bawipa ta si ko cang cu na tonmi harnak vialte piatna vialte zong cu nangmah ta si ti lo cu Bawipa ta si ko cu. Cucaah cun dawtmi hna zaangfah kan nawl ko hna Jesuh hi na nunnak ah bawi siter ve ko cang. Nangmah na bawi na si lengmang ahcun na tha zong a ba tuk na re zong a thei tuk. Mah cah khan ke Jesuh hi na nunnak bawi siter ve ko timi te hi Jesuh min sawm kan duhmi hna le tuzaan ah hin ti thazaang pek kan duhmi hna cu si. Zei ruangah kan nunnak Jesuh bawi kan siter ti ahcun zei bantuk kan tuah hmanh ah amah nih a kan bawmh cang cu. Cucaah cun zeidang nih na thinlung hi hmunhma la ti hlah seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Johan dal khat caang hnih hlei sarih. Johan dal khat caang hnih dal hnih caang hlei sarih ka rel lai mu. Johan dal khat dal eh, Johan cakuat pakhatnak dal hnih caang hlei sarih. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna an lo cuahmah cang sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu an nung tiah a ti. Dawtmi hna, hi Bible nih hin ti hlei nga na rel a si ahcun fiang tuk in na hmuh lai. Vawlei hi siseh a chung thilri siseh tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan cu Pathian dawtnak kha nan chungah um lo tiah a ti. Vawlei le a chung ummi thil vialte minung nih an duhmi hna an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung tiah a ti. Dawtmi hna, kan nunnak ai mu tangka le thilri hi man an nei ko. Man an nei lo ka ti bak lo hi mu. Tangka hi man a nei ko, thilri hi man a nei ko. Natein a biapi cemmi an si lo. Tangka le thilri cu kan nunnak ah man an nei, nain a biapi cemmi an si lo. A biapi cemmi an si lo. Tangka hmuh lawng na rianh ahcun na nunnak a dang tampi khi na sung lai. Cucaah cun zoh hmanh u nin nih ah hin nu le pa tampi ti tangka hmuh lawng te a rianmi cu an fale an thlau bak hna. A donghnak ahcun an nupi tiang an thlau hna, an va tiang an thlau hna. Cucaah tangka hmuh lawng te na rian ahcun tampi na thlaumi um lai. Na Pathian zong na thlau khawh. Tangka hmuh lawng te na rian ahcun na Pathian zong na thlau khawh, na fa zong na thlau khawh. Mu na innchung khukhar, na nupi na fa tiang hmanh na thlau khawh. Cucaah cun dawtmi hna, tangka le thilri cu man an nei lo ka ti bak lo, man an nei nan dawtmi hna a biapi cemmi an si lo. Tangka hmuh lawng te na rian ahcun na nunnak a dang thil tampi na thlau khawh, na sung lai. Mu cucaah A ta cu zeitluk hmanh va kawl law na nupi le na fale na thlau i na Pathian na thlau cun nei lawm kho ṭhiamṭhiam la lo. Nei lawm kho ṭhiamṭhiam la lo. Zia nan ton cuahmah ko cu ta. Nan ton cuahmah ko cu nan i lawmh khawh ṭung lo. Zei ruangah dawtmi hna tangka nih nun diriamhnak a kan pe taktak lo. Vawlei cung thilri hna nih nun diriamhnak a kan pe taktak lo. Voi pei ti cu kan upa pakhat nih a rak ka timi cu mu siama mengku a ka ti kan sifah lio ka ngai e a ka ti. Canada ka kal lio ah apartment kan um lio ka ngai e a ka ti. Atu cu inn hnih kan nei cang a ti. Inn hnih kan nei na ne apartment kan um lio kan si a rak fah lio kha ka ngai tuk a ti. Ya ka ti la kha lio khan cu ne kan nu he kan rak i daw tuk a ka ti. Nane atu cu rian kha he tiah zeitindah tangka tampi kan neih khawh la le inn kan cawk khawh la timi lawng te kha an ruahnak ah khan ti rian a ṭuan ve a ṭuan ve cang. A caan ah cu an ship hna ai lo ti lo ti bantuk khan ti duhsa tein cun hi hi zat hi ka hmuh hi zat ka hmuh timi in khan thil kha a hong ra thluahmah i atu cu a ka ti cu kan i ṭhen lo nan kan i ṭi ti lo ti kan i ṭhen lo nan kan i ṭi ti lo ti apartment kan rak um lio te kha ka ngai tuk ee ati. Kei chim duhmi cu ti kha inn khi dong bantuk in ti inn hi an nei ko nain an i nuam hlei lo cu. Tangka hmuh lawng te an rak rinh ruangah khan tampi an rak tlolhmi le an rak thlaumi um timi kha a fiang tuk. Cucaah cun dawtmi hna tangka nih hin kan nunnak ah hin ti diriamhnak hi a kan pe taktak lo. Nun diriamhnak hi a kan pe taktak lo ti kha ka chim duhmi cu si. Vawlei thilri hna nih nan nun diriamhnak an pe kho lo. Pathian na teh na ton a herh tuk. Pathian hi na ton a herh tuk. Pathian hi na teh na ton a herh tuk. Pathian na ton hlan lo chung paohpaoh cu na nunnak hi diriam kho la lo. Nei lawm kho la lo. Hi vawlei tangka thilri nih cun chikkhat te cu an lawmhter lai nain ti a zungzal in hi nih hin cun lawmhnak an i pe kho la lo ti kha ka van chim duhmi cu si. Voikhat cu khual ka tlawn lio ah khin si le vanlawng khi van luh lai si cang le ti vei khi a rak pawt tuk lio si. Zeimi si cu hiti i mah le mah selfie wa selfie ka pawt tuk lio si le ti mah cun airport ah khan kan dir hna luh ding khi si cang le ka suitcase te kha kai kan le kai cu hiti ten kai um ko le nungak tlangval hi ka rak nungak tlangval kha khi an hnam hna an hei hnam thul mi hmai piak khi mu kan hmai ah khin an hei hnam thul an kut an i tlai thul an i kup thul ti khan um ko kai cu single cu ka si ve cu aw le keimah te lawng khi ka hei dir le ka hei zoh hna le Kawl holh in cun ṭakha ṭele ro aya ra vo bantuk khi mu aw hei ngei ve ning lo te bantuk khi nang ka ngei lo ka ngei bak lo lama cu atu ka dawt zong nih hin Pathian nih nangmah kha mu nupi caah ka pekmi nan si kan ṭhit la ti zong khi a ka ti rih lo. Amah he zong khi kan i tong rih lo. Mah khi si khualtlawn ding ahcun sutkhet te cu kai kan i ting ka dir ka pawng ah khan te he tiah khan nungak tlangval kha ani vai ani kup ka hei zoh hna caan ah khin mah cu a hnu ah khan ai cu mah cu hme ka zoh hna la ka hei ti khoi hme ka boarding deng cang ma ka hei ti tlawmpal ah khan phone in khin he ti an ni selfie khin an i thla hna le ti ka hngar ko hna cu. Chikkhat te khi ka hngar ko hna cu. Hi smile an van ti cu mu chi an ti le hi te khan an ni cu ka van hngar hna la ai an i nuam tuk e ka van ti bak khin ti Bawipa bak nih hngar hna hlah hngar hna hlah ka fa hngar hna hlah mu an thinlung khi a lawng e a ka ti an chung khi a ṭap e a leng le ahcun ti an ni nih thinlung khi a ṭap e hngar hna hlah timi kha Bawipa bak nih ma cu ka zoh lio ahcun ti ka van hngar deng hna lih lo ti cu mu Mah bak cu hngar hna hlah. An chung a ṭap a ka ti ko cu ta. An chung cu a ṭap ee. Mu nangmah nih na ngeihmi lawmhnak hi an nei lo. An chung a ṭap. An leng lawng an ni nain an chung cu a ni lo timi kha mu vawlei mi kha hngar hna hlah. Hmaan an i thlak i chikkhat te khi an nihmi khi si timi kha Bawipa nih a ka hngalhter mu. Lo ka chim duhmi cu ti mah in khan Pathian bia ka nunnak van rami cu mu aw ke lawmhnak tling timi hi ti vawlei nih a rak kan pe kho lo. Vawlei chawva le thilri nih a rak kan pe kho bak lo. Jesuh Khrih ton lawnglawng ah Jesuh Khrih kan teh kan ton lawnglawng ah hin lawmhnak tling timi hi rak ngeih khawhmi a si timi te kha tuzan an nan sinah thazaang pek kan duh hna. Cucaah tu chan cu ti media chan si cang lo mu mah bantuk te ta kha va hngar ve hna hlah u timi te kha tha kan pek mi hna si. Ai nuam tuk ding mi ti bek ṭha ṭha hna an van i bei ahcun ti nu pawl a caan ah kan hngar deng mi hna khi a lo ve cu. Ah mah bantuk bek hi van i bei ve mah motor hi van i ci ve ning law mah ka det hi van i det ve ning law timi pawl khi mu ka sam hi tin van i tuah ning lai ti an ke nan te pa zong ti oh truck mu vai bak khi a ngan taktak mi a ting man hna vun i cit ning law a mak tuk la ti khin ti kan rak ruah nain ti a mak lo a mak hlei lo hi ka ṭa ah ca dih ko mitthli he motor mong bantuk a si la le ti cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin te kha bantuk kha cu ti kan thinlung ah kan pe duh hna hlah usih law timi te kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Vawlei mi nih khin ti an pawngkam thilri thawng khi kan i nuam tuk lai ti khi an ruah tawn cu. Sihmanhsehlaw lawmhnak taktak cu zumtu lawng nih dawh kan ngeih cu. Lawmhnak taktak timi cu Jesuh a neimi lawng nih kan neih. Jesuh a nei lomi nih lawmhnak taktak hi an nei kho lo kha. Cu ruang cun pei dawtmi hna mi cheukhat cu mu tangka tam tuk an ngei ko na tein an i lawm kho lo. Mu an i lawm kho bak lo, an chung hi a lawngmi bantuk in a um peng ko cu. Cun a cheu cu an lar tuk nain ti a lar tukmi zong khi va hngar hna hlah u mu. A lar tukmi te hna khi an lung a rak dong tuk dakaw. Mah ruang cun ni nih ah hin a ta ta cu mi minthang pawl pei drug a tawngmi le ti minthang pawl pei mah le mah nunnak ai lami zong an tam tuk hi. An lung rak leng tuk ti fiang ko cu, an rak lungli tuk ti fiang tuk mu. Vawlei cung minthang te hna hi ke an rak lar tuk nan ti an lung rak len tuk ruang dawh vawlei cung nun hmanh an huam phah lo le anmah le mah nunnak tiang hmanh an i lak hi mu. Mah ruang khin hngar hna hlah u si ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Tangka tam tuk a neimi zong hngar hna hlah u, a larmi minthang te hna zong hngar hna hlah u. An chunglei hi ai lawm lo ee. Jesuh neih lo in cun lar zong i lawmh khawh si lo, Jesuh neih lo in cun tangka ngeih zong i lawmh khawh si lo. Cucaah cun mah bantuk kha hngar hna hlah u si ti kha tuzan ah in Bawipa Jesuh thazaang pek kan duhmi hna cu si. Lawmhnak taktak timi cu Jesuh a neimi lawng nih kan neih. Johan 14 27 van kau ta hmanh u si. Johan 14 27 ka van rel lai mu. Johan 14 27. Daihnak kan chiah tak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantuk in kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u ti. Hi ka nih a langhtermi cu ti khi vawlei khi mu vawlei nih hin ti daihnak a kan pek khawh ve tinak si. A timi cu ti daihnak kan chiah tak hna ti cu mu, keimah daihnak cu kan pek hna a ti i vawlei nih a ti an pek hna bantuk in cu kan pe hna lo ti caah khan daihnak hi vawlei zong nih a kan pek khawh ve timi kha Jesuh nih a chim duhmi si mu. Bawipa Jesuh nih vawlei nih daihnak a kan pek khawh ve ko a tinak kha si. Nain dawtmi hna, vawlei nih hin chikkhat te daihnak, chikkhat te khi nuamhnak kha a kan pek khawh ve taktak ko. Asinain ti Pathian sinin a rami daihnak he cun khi tahchunh awk tlak hmanh si lo ti kha ka chim duhmi cu si. Vawlei nih a kan pekmi daihnak te hna cu ti a second ti ko si mu, a minute mu, chikkhat te lawng khi si nain Bawipa nih a kan pekmi daihnak cu zungzal in a hmun. Hallelujah. Mu dawtmi hna, vawlei nih daihnak a kan pek khawh ve ko, nuamhnak chikkhat te a kan pek khawh ve ko nain a zungzal a kan pek kho lo. Vawlei nih cun chikkhat te lawng a kan pek khawh nain Jesuh nih a kan pekmi cu chikkhat te ca lawng si lo, zungzal nguh ding in a kan pek. Jesuh nih a kan pekmi daihnak cu zungzal ca a si. Jesuh nih a kan pekmi lawmhnak cu chikkhat te ca si lo, kum khat kum hnih ca men si lo, zungzal ca a si timi kha chimh le hngalhter kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, cu caah cun Pathian sinin ti a rami Daihnak cu zungzal in a hmun. Ri a ngei lomi thluachuah, ri a ngei lomi lawmhnak kha Khrih nih a kan pek. Nan vawlei nih a kan pekmi lawmhnak te hna cu sau an khan lo. Vawlei nih a kan pekmi daihnak te hna cu sau an khan lo. Cucaah cun tahchunh awk tlak hmanh an si lo timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, he Satan kha i hlenter hna hlah usih timi kha Jesuh min sawm kan duh hna. Tahchunhnak ah te minthan na duh tuk ruangah te khi Jesuh Khrih na sungh ding ahcun minthan a phu lo. Minthannak minthan na dawi ruangah te ko ning mu zungzal nunnak na sungh ahcun a phu lo. Minthan dawi kha a phu lo timi kha chim ka duhmi si mu. Kha cun thilri neih na duh tuk ruangah te khi daihnak Khrih nih an pekmi daihnak kha na sungh ding ahcun dawi a phu lo. Vawlei cung thilri neihnak in Khrih seh rami daihnak ngeih kha biapi deuh. Si ko lo maw? Zei ruangah kan thih hnu ahcun pakhat vawlei cung thilri chawva kan i kalpi khawh dingmi um lo. Cucaah cun dawtmi hna, atu ah hin minthan na duh tuk mu, minthan he tiah na kawl, minthannak na kawl ruangah minthannak mu na duh ruangah khan na daihnak mu Khrih kha na sungh ding a si ahcun dawi a phu lo timi kha hi ka chim duhmi si mu. Ka dawi a phu lo mu. Nai lawmhnak a sunghter ding a si ahcun dawi a phu lo. Na daihnak a sunghter ding a si ahcun dawi a phu lo. Zei ruangah khi rumnak le daihnak ah hin te daihnak tu i thim deuh ti khi sawm kan duhmi hna cu si mu. Tahchunhnak ah te ka van chim minthannak le Jesuh Khrist sin lawmhnak ah khin lawmhnak tu i thim deuh u ti kha sawm kan duhmi hna cu si. A phu lo. Pathian sin rami daihnak lawmhnak na sungh ding ahcun kha vialte kha dawi an phu lo timi kha sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah zeitin ti Mathai del ruk 30 thum van kau hmanh u sih. Mathai thawngṭha del ruk caang 30 le caang thum. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. Cucaah cun dawtmi hna khi zeidang vialte nakin ti Pathian kawl hmasa ko ti hi Pathian a pennak le a duhnak kha kawl hmasa ko u. Na herhmi cu Bawipa nih a hngalh ko, an pek ṭhiamṭhiam ko lai. Na sung hlei la lo ti ka chim duhmi cu si. A caan ah cu mu Bawipa kan kawl ruangah khin thil dangdang kan sung tiah kan ruah cu khakha Satan hlennak si. A taktak cun Jesuh kan kawl ruang zeihmanh kan sung lo. Bawipa Jesuh kan kawl ruang zeihmanh kan sung lo. Minthannak na kawl tuah cun Jesuh na sung kho men. Rumnak na kawl ahcun Jesuh na sung kho men. Nan Jesuh na kawl ahcun mu na sung hlei la lo. Minthannak zong Bawipa kut ah ummi si ko. Rumnak zong hi Pathian kut ah ummi si ko. A duh ahcun an rumter khawh ko. Abraham zong rumnak a petu cu Pathian si ko cu. Cucaah cun dawtmi hna, zeidang vialte na Pathian a pennak le a dinfalnak kha kawl hmasa ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Oh, mah lio khin nungak tlangval zong te crusade ka tuahnak hin ka ti lengmang hna cu nungak kawl hmasa lo Jesuh kawl hmasa u ka ti tawn. Tangval kawl hmasa lo Jesuh kawl hmasa u law Bawipa Jesuh nih pei nan sinah a rak hruai lai cu. An pek ko hna lai. Mu a dang kan herhmi zong kha a kan pek ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah ti dawtmi hna vawlei sunparnak hi duh a nung cemmi tukforhnak a si timi philh hlah mu. Vawlei sunparnak hi duh a nung cemmi tukforhnak a si mu. Cu ah na thinlung na pek sual ahcun lungsi lonak le thaizing kong lungretheihnak a ra hrimhrim te lai. Atu ah hin ti tahchunhnak ah na thinlung hi Jesuh ah si lo in mu khi vawlei sunparnak ah vawlei duhnak ah na thinlung na pek ahcun mu cu nih cun zeidah ratpi lai? Lungsi lonak ratpi cang lai. Cu zei ruangah mu tahchunhnak ah thilri ah na thinlung na pek sual ahcun na duhmi hna na ngeih lo ti ahcun na lungsi ti la lo cu. Mu ngeih na duh bakmi hna kha na van ngeih khawh lo tik cun na lungsi ti la lo, na lungtling ti la lo na dirhmun ah. Cu hnu cun zeidah ra lai? Ngeih na duh lai, na ngeih khawh lo ti cu lungretheihnak ra lai. Cu hnu cun zeidah ra lai? Fir duhnak hmanh ra kho. Fir duhnak hmanh ra kho. Cun lihchimnak zong ra kho. Mu fir duhnak zong kha a ra kho. Mu hrokhrolnak zong ra kho. Cucaah zoh u, minung tampi vawlei thilri duhnak nih an thinlung a lak tuk cang caah hin fir a tam khawh ning. Fir a tam khawh ning. Nai hna ka upa pakhat nih a ka chawnh na kaw, ah Thla hong kan cam piak tuah zeitin hme si atu hi kan motor pahnih a kan fir piak cang ti ko. Motor pahnih bak a kan fir piak cang ti. Fir a hei tam khawh ning, hrokhrol a tam khawh ning mu. Zoh hmanh u law atu ah news te hna ah khin nan theih ko lai cu mu. A cheu cu an nu le an pa nih ti zeidah si cu khi life insurance te hna kha lak duh ruang bak ah an nu le an pa thatmi te hna an um ko cu mu. Kha zoh u tangka duh tuknak nih cun ti i thahnak hmanh a chuahpi khawh cu. Ṭih a nung tuk. Vawlei ah cun dawtmi hna le hei tuak hmanh u zeitluk in tla hruh a si thong an hei tla ko cu thih hlan lo chung. An hei thah hna cu mu an nu le an pa tangka ro duh ruangah thih hlan lo tiang thong an hei tla cu mu. An hei hmu kho fawn lo. Zeidah an sungh? Chawva an sungh hlei ah zeidah an sungh rih? Anmah nunnak zong an sung chih. Lot nupi kha zoh kha hmanh um u. Bawipa nih chuak u chuak u ti cu mu. He tiah vancungmi hna nih a rianrennak in an chuahpi hna cu mu. Hnulei zoh ti hlah un ti cu mu. Ka khan Lot nupi cu zoh u. A pum cu a chuak ko na a thinlung kha chuak lo cu. A thinlung a pum cu Sodom le Gomorrah kha a chuah tak ko e. Na a thinlung kha a chuak pu duh bak lo. Lot a nupi thinlung cu Sodom le Gomorrah um ko. A pum cu chuak nain a thinlung ah a thinlung a chuah lo caah khan ai her bak i ci te tung ah ai cang ko te kha sungh hin a sung ka ti kei nih cun Sodom le Gomorrah an ngeihmi thilri vialte a sungh hlei zeidah a sung rih? A nunnak. Dawi a phu lo. Vawlei thil hi dawi a phu lo. Dawi hlah, dawi hlah. Vawlei rumnak hi dawi phu lo. Vawlei cung minthannak hi dawi phu lo. Vawlei cung chawva hi dawi phu lo. Cucu Lot nupi nunnak bak in kan hmuh khawhmi cu si. Kha hnu le ei mer bak le ci te tung ai cang ko i a ngeihchiah vialte a sungh hlei ah a nunnak tiang a sung. Cucaah cun Jesuh tu dawi ko hna si ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A phu lo mi na caan pamter ti hlah timi kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu. Dawtmi hna, tuzan ah a donghnak ah sawm kan duhmi hna cu Bible cu chungah te an nunnak ah Jesuh Khrih a hmaanmi hmunhma a pemi hna nunnak zeitluk thluachuah an co timi tein ka chim lai kan donghter lai mu. Kha David nunnak ah David nih cun Bawipa cu a nunnak ah a hmaanmi hmunhma a pek tikah Bawipa cu zeitluk in dah bochan awk tlak le hngatchan awk tlak a si zia pakha hmuh ka van nolh rih lai mu. David nih cun a nunnak ah khan Bawipa cu a hmaanmi hmunhma a pek tikah cun a Pathian kha zeitluk in dah bochan awk tlak le hngatchan awk tlak a si zia kha a hmu. Pahnihnak ah Abraham le Sarah an ka van chim lai mu. Abraham le Sarah nih cun an innchungkhur khar ah khan Bawipa cu a hmaanmi hmunhma an pek tikah an innchungkhur khar ah Pathian ka bawi an siter tinak mu. Abraham le Sarah nih cun an innchungkhur khar ah khan Pathian cu a hmaanmi hmunhma an pek tikah a liannganmi Pathian cu lih a chim kho lomi Pathian a si ti kha an hmu. A chim ahcun a tuah lai ti kha an hngalh cu mu. Zoh hmanh u law Pathian nih Abraham cu bia a kamh cu mu. Fapa kan pek lai ti a kamh lio ah khan amah cu zeizah dah si kha kum 70 le kum 5 si cu mu. Kha Bawipa nih fa a pek kha kum 100 ah si cu ti tuak hmanh u law ti Bawipa nih a biakam a tlinter bak ko lih a chim bak lo mu. Cucu Abraham le Sarah nih ti an innchungkhar ah Pathian kha a hmaanmi hmunhma an pek tikah cun Pathian cu lih a chim kho lomi a si ti kha an hmuh i a chim ah cun a tuah ko lai timi kha an hngalh fawn. Pathumnak ah lamkaltu Paul zong nih khan ti ke zeizong vialte a tuahnak ah khan Bawipa cu a hmaanmi hmunhma a pek tikah cun ti zeitindah ti ti si cun Filipi dal li hlei thumnak ah timi cu ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna tiah ti. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti i tampi ka van la ti la lo ti a tlai cang caah khan kai chim duhmi cu ti Bible cu chung zong ah ka zumhnak kan pa le kan nu le hna nih ti an nunnak ah Pathian cu a hmaami hmunhma an pek tik an ti Pathian nih zeitluk dah bochan awk tlak a si an hngalh i hngatchan awk tlak a si i lih a chim lomi Pathian a si a chim ning tein a tuahmi Pathian a si ti an rak teh cu aw. Cu lawng hmanh si lo in Paul nih cun ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna timi zong kha ralṭha taktak in a chim khawhnak kha si. Cucaah cun dawtmi hna zeidang vialte nakin Jesuh Khrih he nei pehtlaihnak kha zohkhenh khawh i zuam mu. He a donghnak ah Bible Matthai 22 37 nih zeidah a kan fial timi kha kan zoh hna lai. Matthai thawngṭha dal 22 caang 37. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si ti. Jesuh cu Bawipa na Pathian cu ti Jesuh nih cun na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si tiah ti. Dawtmi hna, na thinlung chungah Pathian cungah Pathian nakin sang deuh in na chiahmi paohpaoh hi na siasal si. Tahchunhnak na thinlung ah khan ti Pathian nakin tangka hna kha biapi deuh na chiah ahcun tangka kha na siasal si ko cang. Siasal na ngei tinak bak si ko. Tahchunhnak ah mu Pathian nak na thinlung na nupi na va hna hi na tlangval na nungak hna kha na thinlung ah mu Pathian nakin hmunhma na chiah deuh ahcun cucu na siasal an si tinak si ko. Mu Pathian nak sang deuh i ti ko ning mu na rian zong si ko cu na business zong ko cu Pathian nak sang deuh in na chiahmi paohpaoh cu na siasal an si dih. U nan Pathian nih zeitin ti siasal i ser hlah u ti bak siasal ngei hlah u ti siasal hmai ah kun hlah u ti. U cucaah cun dawtmi hna na thinlung chungah Pathian cungah na chiahmi paohpaoh cu na siasal an si dih. Pathian he tluk in zeihmanh na chiah lo lawng lawng ah hin Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na dawt khawh lai. Na thinlung ah amah lawng lawng hi pakhatnak ah mu na chiah lawng lawng ah Bawipa nih an fialmi na tuah khawh lai. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin Jesuh nakin sang deuh kan chiahmi um sual maw timi kha tuzan ah Pathian nakin kan thinlung ah hin ti Pathian cung i kan chiahmi um maw timi ka i hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Tuzan ah biahalnak cu zeitindah Jesuh Khrih nih na nunnak ah hin a dikmi hmunhma mu a lak khawh lai, zeitindah kan nunnak ah Jesuh Khrih cu a hmaanmi hmunhma kan pek khawh lai timi kha mu a donghnak kan thawngṭha a phi cu si cang. Zeitindah a si ni ahcun kan nunnak ah Jesuh Khrih cu a hmaanmi hmunhma cu kan pek khawh lai ti mu a phi cu. Dawtmi hna, Pathian bia kha na thinlung ah nei lak i na chungah na hmunhter tikah khan Jesuh Khrih cu a hmaanmi hmunhma na pe tinak si ko. Na thinlung cu bia cu Jesuh kha si ti, Jesuh cu bia kha si ti. Mah ca cun hi Pathian bia hi na thinlung chungah mu nei lak i na nunnak ah na hmunhter tikah Jesuh Khrih cu na bawi na siter tinak kha si ko. Cucu a phi a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Dawtmi hna, cu Pathian bia nih na thinlung chungah na chiahmi Pathian bia nih na nunnak a uk ahcun Jesuh Khrih cu na bawi na siter tinak si ko. Cucaah cun na thinlung ah hin ti khi tangka le thilri nih hmunhma lak ti loin Pathian bia tu kha na thinlung hmunhma lak ter law cu bia nih cun na nunnak in uk seh. Cucu Jesuh Khrih na bawi na siter tinak kha a si ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah na nunnak ah Pathian bia hi mu hmunhma na pek bak a hau. Mu cucaah cun Bible nan rel tik zong dawtmi hna duhsa ten rel u, nan relmi zong ruat u. Mu cun Bible kan rel tuk pehzulh ten kan rel a hau fawn. Nihin rel thaizing rel ti lo, lungthawh caan rel, lungthawh lo caan poh rel lo ti bantuk kha si lo ti pehzulh ten rel hna usih. Cuti na tuahmi nih khan zeidah a langhter? Jesuh Khrih cu na bawi na siter tinak si fawn. Mu nifatin te na lungthawh caan lawng na rel ahcun Jesuh cu na bawi na siter tinak si lo cu mu. Nifatin te mu na relmi nih khan Jesuh Khrih cu na bawi na siter tinak a langhnak zong kha si. A ruang cu Khrih le bia cu pakhat an si ko. Cucaah dawtmi hna, Jesuh Khrih nih na nunnak ah a dikmi hmunhma a lak ahcun mu zeizong vialte in amah nih an bawmh lai. Mu an hlaw lai lo, zeitik hmanh ah an kal tak bal lai lo. Bochan awk tlak le hngatchan awk tlak a si zia khan na hmuh thluahmah ko lai. Cucaah cun tuzan ah hin kan nunnak ah Jesuh Khrih cu amah hmunhma a simi a hmaan ning tein pe cang ko hna usih. Thil dang nih cun rawlh ti hrimhrim hlah seh. Pathian bia ning kan thinlung hi hmunhma la cang ko seh ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Bawipa thlacamnak kan nei hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah thiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen.